enfant qui, tout petit, apprenait l'exercice et faisait, en papier, des bonnets de police. Prosper Morel s'engage, ayant le diable au corps, pour partir en Alger, comme on disait alors. Les lauriers poussent vite en ce climat féerique. Ce pays devient l'un de ces héros d'Afrique, coiffé de la chéchia, drapé dans le burnous. Viveurs, élégamment débraillés, mais qui tous doivent le martial éclat qui les entoure, à des actes de mâle et superbe bravoure, comme à Sidi Ibrahim et comme à Mazangran. Ce charmant cavalier au cœur de vétéran, dont les beaux yeux et les allures pittoresques font, sous leur voile blanc, rêver bien des mauresques, charge comme Murat. Plusieurs fois, des témoins l'ont vu, sabre au four, cravacher les bédouins. Maintes faces bronzées en gardent encore l'empreinte. Dans la cantine, on compte, à l'heure de l'absinthe, que, devant 20 fusils que sur lui l'on braquait, il alluma sa pipe en battant le briquet. Il est fameux dans cette admirable conquête, où les clairons français qui sonnaient la casquette, et vers le Sahara guidaient nos bataillons, repoussaient devant eux Arabes et Lions. Aussi quelle carrière heureuse, Alger la blanche, quand, du sud, il vient parfois, voit sur sa manche 2, 3, 4 galons se tordre en trèfle d'or. Le vieux Bugeaud le prend dans son état-major. Plus tard, en Kabylie, encore il se distingue. Puis l'empereur, que les frondeurs nomment Badingue, près du trône, à Paris, veut ce bel Africain. Il s'y plaît, bien qu'il soit trop souvent en Pékin. Mais le matin, sur les boulevards plantés d'ormes, autour du champ de Mars, quel brillant uniforme. Le voilà, sans regret de son vieux yatagan, colonel des chasseurs au talpac d'Astrakhan. C'est en 57, le plein midi du règne. L'heureux homme, il galope aux chasses de Compiègne. Au bal de cour, il est le valseur, combien chic, de la Castiglione et de la Metternich. La fortune le traite encore mieux qu'il n'espère. Il prend femme, et d'un bel enfant il devient père. Il passe général le soir de Magenta. Et que de fleurs, que de baisers on lui jeta, des balcons des Milan pleins de toilettes fraîches, dans ce jour triomphal où le dôme sans flèche, bouquet de marbre blanc, flambé au gai soleil. Sa vie est un bien beau songe. Hélas, quel réveil! Le canon d'Outre-Rhin, brutal, vient de répondre. Oh oui, du plébiscite, et l'Empire s'effondre. À Berlin, criait-on tous les soirs. Mais soudain, l'innombrable armée au casque noir, par les murs de Strasbourg, couvre toute l'Alsace. À Wörth, grâce au canon chargé par la culasse, les Prussiens ont fauché cuirassiers turcos. Et Paris croit entendre, en de lointains échos, tout en accumulant poudre, armes, blé et viande, le brûlot rythmé des bottes allemandes. Le général Morel campe sous Metz, et là, l'ancien pays, le beau sabreur de la Smala, devant ses escadrons est stupéfait et sombre. Quoi? Les Français seraient écrasés sous le nombre? Jamais. Ces cavaliers vaincront, 10 contre 100. Chargés. Mais de buts et ventre son pur sang, et lui-même est criblé d'éclats, à grevelotte. À l'ambulance, dans les vélos déjà flottent, l'odeur de trahison, mort, hors de combat, pendant tout le blocus, se tord sur un grabat, furieux, maudissant la fièvre et la tisane. Mais quand, bien faible encore, mais rejetant sa canne, il réclame son sabre et son cheval scellé. Oh honte, oh désespoir, Metz a capitulé. Quel jour affreux! Dans les wagons où l'on entasse les tristes prisonniers de guerre, il prend sa place, les yeux mornes, le front baissé, n'en pouvant plus. Et quand le train s'ébranle, il voit, sur le talus, où les ont enfoncé les vainqueurs pleins de haine, nos aigles, nos drapeaux que leur livra Bazaine, oui, nos drapeaux plantés dans la boue. Oh,
c'est là pour le fils d'un vainqueur d'Arcole et d'Iéna. C'est la pire, la plus atroce des tortures. Il pousse un cri d'horreur qui rouvre ses blessures. Moribond, il arrive à Danzig, et là-bas, voilà qu'il pense au fils qu'il ne reverra pas. Au fils qu'il a laissé dans Paris, au collège, et qui, dans bien des jours, quand finira le siège, apprendra seulement qu'il est un orphelin. Pauvre père, il sanglote alors, son cœur est plein, pour son unique enfant de tendresse infinie. Pourtant il a la force, avant son agonie, d'écrire en relevant sous le drap ses genoux. Je meurs. Adieu, mon fils. Sois soldat.